¿Ah? O va a acabar el oxígeno y no va. No, porque va a quedar así. Va a quedar eso. Ya se va a quemar el árbol, vamos a quemar toda la casa ahora sí. Vamos a ver qué va a hacer. Cierra la puerta ahí, va. Digan a Carolina. Dile a Carolina que venga. Que le corra. Se va a quemar el árbol y todo. ¡Córrele! Se va a quemar el árbol. Voy a conectar una manguera, ¿eh? ¡Ey! Conecta la manguera porque se va a quemar el pinche árbol, ¿eh? No, no se quema. No se quema. Se va a quemar el árbol y se va a enseñar toda la casa. Es cierto, saca esa madre, güey. Carolina. Carolina. Chinga tu madre. Imagínate lo que se Oye, eso ya no van a dar, ¿verdad? Si se cámara adentro, imagínate la casa. Y la cara no quiso venir. Yo no puedo esperar si hubiera estado. Es que no se quema porque no están verdes los palos, pues.